Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuksong joto Chublai TV habanokni bisingtwi khe tinini o koktwma hinkhe norok joto Amra Bangali hinwi kaisa Facebook hindi, Instagram hindi, kwbangma social media platform ni bisingtwi obo hai video footage viral wngmani nugwi mankha na. Tini o kokno twi chini Chublai TV habanokni bisingtwi khe subai sukrubwi sai khna rwnani bagwi phai sokphaikha. Hinkhe norok joto o mangpli no kaham kheno nugwi mankha na, o mangpli wngkha Agartala hai khe ba Rajakhor Agulini koktwma. Oro wansarok Tiprasarokno satokna bagwi da abo hai khe Amra Bangali team hinwi khulugwi nakha na, hai khe ba na agini simi Amra Bangali team hinwi gunda songchajak tongna saimaya. Tini achomsa obo hai khe nugwi Tipra hasteni lukurok belai kheno uanalaijak. Tamo obo Tiprasarokno satokna bagwi da Amra Bangali hinwi team khulugwi nakha na, latha kolok kolok tilijak, naimwthang bodolrokni posak eba dress chumlaijak hinwi kwbangma lukurok wairi waino comment ni bisingtwi salai tongmani nugwi mankha na. O koktwmarokno khwnawi chini hasteni montri okra Narendra Modi hai khe ba Tipra hasteni Sir Manik Saha rok tamo kisa phano social media platform ni bisingtwi nukjagwi sapaiya. Borok ba oborokno nugwi tamo full support da khlaima kwlaikha Amra Bangali hinwi. Phiya ba obo Tiprasarokno satokna bagwino obo hai khe khlaio hinwi Tiprasarok hai khe ba chini hasteni kha gwnang maya gwnang lukurok wairi wai comment ni bisingtwi rwlaimani nukjagwi tongo. Tiprasarok tabuk jesa jagao thangwi phano se yongma maya, santi maya. Thangnai salo Tiprasano se gari tago, o Tiprasano no bui kwlangna naio. Obo hai mangpli rok nugwi mankha na. Tini bo nainidi khapang takhuk tei bukhuksong Amra Bangali team songchajakmani luku panda. Maharashtra, Gujarat, হরিয়ানা, রাজস্থান, দিল্লি, বিহার, উড়িষ্যা থেকে শুরু করে সর্বত্র। যতই চিল্লাচিল্লি করো, কোনো লাভ হবে না। যতই চিল্লাচিল্লি করো, যতই চিল্লাও, কোনো লাভ হবে না। ये सब बोलने के लिए कुछ भी नहीं होगा। मेरा तिपरासा तिपरासा ही रहेगा। आप लोग बांग्लादेश में जाना पड़ेगा। যে যারা বাংলার অঞ্চল থেকে ভারতের ভূমিপুত্র, স্বাধীনতার উপকার বাঙালি, এই দেশের নাগরিক, কর্মসূত্রে বিভিন্ন রাজ্যে গেছে, তাদেরকে অত্যাচার করা হচ্ছে। পুলিশ লেলিয়ে দিয়ে তাদের কাগজপত্র, বৈধ কাগজপত্র দেখানো সত্ত্বেও ছিনিয়ে নেওয়া হচ্ছে। এবং এইখানেই শেষ নয়। বোকা মানুষ, তুমি কি ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ? তুমি ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ নয়, বাংলাদেশের মানুষ। আমি বারবার বলছি, শুনে থাকো, মনে রাখো, বাংলাদেশের মানুষ ত্রিপুরা রাজ্যের, তোমরার বাস নাই, জায়গা নাই, তোমরার বাংলাদেশে যেতে হবে। Ang jottono no sana muchungo chini Tiprasarokno jotto thansa tongdi, jotto pal khe chwng yapha chwng mililai tonglai nangnai. Tamni hinkhe chwng obo hairok Hederput, Chuderput, Madarput rokno chwng belai kheno norna nango. Borok se teibo langma thakya, omok thakya hai khe sai tongo borok. Hederput, Chuderput, শুনে রাখো, মনে রাখো।